Haino hai Agartala Dolini Bati Oboinogoni Simon Deborma Mungai Khoroksa Twiprasani Nogo Rangchak Egaro Bori Sikok by Khogwi Twlangkha Saimankha Mia Hot Tanayo Nokni Borok Thuoi Tongmani Jorawo Je Borok Thuya Room Tongmani Aroni Suitcase Bishingo Rangchak Dawoi Tonima Piaba Tini Fung Jorawo Puila Simon Debormani Hi Toilam Swaijak Nukha Aboni Logologino Rangchak Dawoi Tonimani Suitcase Bo Swaijak Nugoi Nayoi Malia Rangchak Vikjak Ulo Oboinogor Outpost Police no Shahorke Police Cherry Nainani Bagai Paika Simon Debormani Nogo Nopang Simon Deborma Shaka Agartolawo Kebangma Sikok Akaroi Tongo Piaba Yak by Yak Romui Manya Jotono Hojak Tongbaidi Hinei Shaklaika Pati Mungno Tui Oboinogor PSO Kaisa Jidi Entibo Kaijaka Hanyogo bokor lang tama ke bro. Nong ni oma ni le boro dajak tong. Ani mani kya ro dajak tong. Oh talang ba ko bala ni boto ko bokok baksa kalang ba kitore ko. Iko oroni iko baksa ro kalang kha iko baksa bisna kalang ba kha. Ko chain runi ani chain pura chatta ni ro. Okay omo sida ha. Oro ya stem oro khunjuni earrings sok joton oro. Iko borok chabi ro tiklai be kan. Omo borok kaisa talang ya besar-besar. Engke rupani beng haka. Orang rupani beng haka iko. Omo kaisa simi kaisa talang ya tai joton talang beng. Engke iko ro. Iko bokok. Bokok kibi talang beng. Iko. Hali kai kan bokok ke joton kibi talang go. Mane ke talang thamai. Iko bisne puran talang. Oro khuluga oro Mani ni oro to police ro phai mano go. Logo ya ni intervening nai to Sikok khapta. Ke grill Rawul, Sikok Hapka, logo Borok Tomani, no Portex Room Fusa Tomani, Borok grill, Thailand grill, Rawul, logo. Chini gold Tomani, Borok gold, Fusakan, about 5.5 lakhs. No, nine mo thang no kuno inform Rukha, Borok to masaka. Borok investigation flight on Borok. Sarlaka Shini Damaruka, the Sikok Hapai Markuno Dam to Hosmaka. Ya to angane horok sa leri kuka 130 juran tongmani kitu angkun samaliya Tini ni horthang na ito ungomo tini horthang mana horo no ungo clear na horo no ungo clear ekdom aga ke no shock ro kato ani suspect to chini lago onek jona na video edit ko message ko ake bori khani no ani suspect ake message khani ro rang na ake rang ro nang sagi khano boro ko gold ro Khogwi boro mo khai kana ani amo sambe si amne bumungbai borong no Sikok ne sinima ne amti kore khina amti to ani mane just edit rong no sondeo khai tong ta da Mo bot age omo chini omo ka Oboinogor police outpost ye under chini to 내가 엄청 약간 관심 꼭 사는 순간 아스테 또 뭐는 Sikok 에리타 수업 자가고 그게 더욱 그냥 chini police administration no kaisa ko sare bor kisa alert chonki theft incidents ro agar tlaw kisa bor mo control bor kini mano ni bogi cha joton bo hojak tongbai thungta Agartala tagi tabu ko ni ko bono ma susa jeng logo se tongo ai pano jeng termalia aga am to bini logo bongi mano amo kisa alert tong ni juta no sannin sinima ani je sino ga chimon do emne tam khai sannin professor ene service kai tongo about department ang high court service tamu information mane phai mane tai mo bot jaga jaga kha jeng o Sikok ko ni phai mane samaro tisa info tam kama mane sar kama kha total 11 bodi moton golden ni ko man rang ni mari ro busuk no sar rang ni mani ro ngai mari ngai apu tin noila tam saka sar borok Sikok ke sinima no na nije borok bisingo na ke bo ma dakai Sikok habai tlango to kuno Sikok dakai ja ba Sikok to site phai ni borok oba hini songkat borok ke sini damaru kham te roksa saka sinima ri ya enge tabu borok last to tam saka sar norok no ta sing thana thang borok se ko affair ko pire nai nok phangni mungkhai sar nok phang se naren jaburma sanin sinimo an sinimo kai Oboinogor outpost ni SI go peste to